Азыр Текебаевдин тарапташтары эмес, Текебаевди жаман көрүп жүргөн кишилер дагы, ой, Текебаев туура эмес кылды деп жатышат. Анткени чындыкты айтып атышат. Бул түрмөкана кылып алды биздин президент. Кыргызстанды түрмөкана кылып алды. Карын деле, жашты деле, баланы деле, аялды деле бирдемени ашыкча сүйлөп койсолер, түртүп барып, колун чырмап барып, башын чырмап барып, эле анан бутун чырмап барып байлап камап атат. Ошонун сыңарындай бүгүнкү күндө бир секундка Текебаевди түрмөдө кармап отурганга эч кимдин акысы да, укугу да жок. Анткенинин себеби бир эле себеби турат. Бул Текебаев мыйзамдын атасы, парламенттик башкаруу түзүп берген, президенттин эч кандай укугу жок ар кимге тапшырма берип, заказ берип, буларды киргизип алып, көптөгөн дагы жигиттерибиздин атын атагын келтирип атат. Бирок азыр биз маселе Текебаевдин тегерегинде кетип атканда, мен Текебаев жөнүндө эле айтайын, балдарым, кыздарым, эжелерим, сиңдилерим, мына инилерим, аталарым, агаларым дегендей баардыгыңар ушул акыл менен калчап иш кылалы. Мына биз ушул кишини мына жакынкы күндөрдө президентке шайлап алалы деп турабыз. Бул дегени бул маскара болтук. Ушуну көрө албай, биринчиден ичин тардык кылып, анан кийин бул кишини эртең президент болуп калат деп коркоттук кылып, ушуну камап отурат. Билип атабыз баардыгыбыз, муну келеси оо деле билип атат. Келеси оо ушундай бир дурдомго жатса да билип атат ушул маселени. Ошон үчүн бул туура эмес жактарды биз ар дайым туура эмес деп айталы, коркпойлу, тилибизди кесип алып айт. Баш кесмек бар да тил кесмек жок дейт. Ошон үчүн мына бектер кетет бет калат, ой, бетеге кетет бет калат, бектер кетет эл калат. Биз калабыз, ушуларды шайлайбыз, ушуларды президент кылабыз, бирин өкмөт кылабыз, ушунун баарын кылабыз. Эми Атамбаев ушундай бир чыгаан киши экен, бул алдамчылык боюнча бүт эле кайсы жерге барса ошол жердин кулуну болуп алат, күлкүлүү бир маскара поздук иштерди кылат. Ошон үчүн мен айтар элем, көп ирет айтар элем, таазиметип айтар элем, мыйзамдын урматы үчүн биздин мыйзамды негиздеп берген Текебаевди бошотсун, бошотсун, бүгүн бул жерге жалаң эле ата мекен иштерибиз аябай бир гана Текебаевдин эркиндикке чыгышын эмес, Кыргызстанда мыйзамдуулук орносун, акыйкаттуулук орносун деп чогултабыз. Ошол эл аралык уюмдарда иштеп, эл аралык деңгээлдеги коргоочулардагы биздин арабызга келип Кайда Рита? Рита! Кана Рита? Саламатсыңарбы, мекендештер? Бүгүн мен ишенем, биздин сот эртеңки келечегин ойлоштуруп мыйзамдуу чечим чыгарарына. Анткени себеби бизди мыйзам гана сактап калбаса, башка эчтеке сактабайт. Ошон үчүн биз бияка чогулуп турганыбыз дагы ушундай жакшы үмүт менен туруп туралы. Ар бирибиз жакшы ойду ойлосок, жакшы үмүт бүтө турган болсок, мен ойлойм ошол мыйзамдуулук орун алат. Бирок баары жакшы дей берсек дагы өзүнөн өзү оңолбойт. Биз дагы бүгүнкү күндө кемчиликтерибизди айтып турушубуз керек. Бүгүнкү күндө кандай чоң ортолгон кемчилик бар? Кайсы кемчиликти биз кийинки президент келгенге чейин орнуна тургузуп койгонго аракеттенишибиз керек? Тилекке каршы декабрдын 11-инде биз референдумга барып, Кыргызстандын көбүнчө эли колдоп берген өзгөрүүнү бүгүнкү күндө бийликтин ортосундагы тең салмактуулукту бузду. Бүгүн коопсуздук кызматы президентке түзмөтүбүз баш ийгенде байланыштуу
konsulluk hizmetine bir korrupsiyona bağlanışkan işlerinin barını tergeliyor mu baba belki koştu. Oşunda günü konsulluk hizmetinin kol altında deputatlar, atkaru birlikte, cana sot birlikte. Üç birlik tutaktım barın, UKMK'nın arkası menen tizginin tartıp dursa, kantik birlik aşa çakmasın. Bir birlikte bar hazır degen bir kişinin kolunda olup durganda. Oşun üçün, eğer biz ertenki gelecekte öyle oturgan bolsok, biz bugünkü men prezident bolum dep attanatkan kişilerdin barının oşondoy reformalarды талап кылышыбыз керек. Биз бүгүнкү күндө президенттин эбегей кеңири таркап кеткен мүмкүнчүлүктөрүн барын кесип, жада калса президенттик пост кереги жок дегенге деле барышыбыз керек. Эмне кылабыз биз бир кишинин өзүнүн оюнан, өзүнүн кызыкчылыгынан аша чакпаган кишиге 7 жылга чейин чыдап, элибизди жакырт жашоого алып барганда эмне үчүн бизге макул болушубуз керек? Кыргыз эли эркин эл, эркиндикти сүйгөн эл. Эч качан кыргыз элин басынткан эмес эчким. Басынча алган күнү дагы күчтөн алып кайра чыкчу. Ошонусу менен ал сакталып келген. Ошон үчүн сөз эркиндиги, ошо сөздү айткан эркиндиги бул биринчи болуп келгенде ошон үчүн бүгүнкү күндө биз азыркы күндөгү позицияларыбыз бир топ артка кетип баратат. Биз ошол позицияларыбыздан кетпей соттон мыйзамдуу гана чечимди талап кылып турушубуз керек. Эртең люстрация болот, эртең тарыхта кала турган чечимдердин баарын кайра тескейбиз. Эмне себептен мындай чечим чыгардым дегенде, мыйзам ушундай болуп турушу үчүн чыгардым деп туруп мыйзамдуу чечим чыгарган сүрөт гана эртең сакталып атын аброюн сактап калгандай болуш керек. Ошон үчүн соттордон сураныч, талап бүгүнкү күндөгү мыйзамдуу чечимди чыгарып туруп биздин саясатчыларга ушул саясий куугунту кабыл аткан кишилерди баарына бошондук бериш керек. Антпесе ушундай болгон маселелерди биз улантып жада калса баягы провокаторлор арабызга кирип кетип дагы башка жанжалга алып барбаш үчүн мирное состояние деген болот. Арменияда элдер чыгып туруп жолго отуруп алган экен, эчтеке кыймылдаган экен жасабай. Ар бир чыккан киши жолго отура берип ошо жол километрга чейин отуруп алгандар болгон экен да. Башка мамлекеттерде туруп алып туруп Украинада билесиңер тура беришкен, 2 ай болобу 3 ай болобу тура беришкен. Анан студенттерди келип куугандан кийин башка элдердин баары чыга баштаган. Ошон үчүн бүгүнкү күндө биз эртеңки келечекти ойлоно турган болсок, биз майдаланбай, кичинекей реформаларга алданбай, жанагы үч бийлик тактын ортосунда тең салмактуулук болуп туруп алдыга жылбасак, эч качан бир киши келип алып бийликтин баарын колуна алып алып бизди эч качан жыргатпайт. Ошон үчүн баарыңарга ушул жака келгендиңерге рахмат. Мен ойлойм, адилеттүү мыйзамдуу чечим бүгүн чыгат го деп. Рахмат. Текебаевке боштондук. Текебаевке боштондук. Текебаевке боштондук. Текебаевке боштондук. Шөтоновго боштондук. Шөтоновго боштондук. Шөтоновго боштондук. Шөтоновго боштондук. Мен айтайын дегенім, мен биринчи айтайын. Эртең Конституция байрамы. Кызыл күн деп белгилеп байрамдаган турабыз. Бирок кайсыбызга байрамдаган турабыз? Мен сизге айтам да. Конституциянын атасы камакта жатат. Ошо иш камакта жатат деп байрамдайбыз. Же атты тиги бийликтегилер ушу конституциянын атасы камак койду деп байрамдайбыз. Мен ушуга жаманга таң калып атам. Карачы, уяты жоктук, бийликтин намысы жоктук, алдамчылыгы, уятсыздыгы, алийсиздиги деп койсом болот. Туура айтамбы? Туура. Анан кийин эми эмнени айтам? Эми ушул дагы мына 3 айдан бери айтып эле келатам, айтып эле келатам. Тажап алдым, бийликти эле тажап алдым, акана силерди эле тажаган жоксуз. Себеби эми ак жерден камалып атам киши. Чындыкты айтып атам. Ийгилик бийликке айткан киши жакшы көрүнбөйт. Жерден эле любой тууган ичиндеби, дос ичиндеби,
kaç tane uzay bini bir çındır, bir çındır da etmen bu şey hiç kaçan yapmayın. Bu kardeş söylesiniz Allah'ın rızak koyun. Sebebi de artan oradan beri yapmayın. Ana, ana etmen diyelim. Bu kişinin bir Türkiye Bayrağı ciddiyet eşiniz miyim, ciddiyet eşiniz bu şu kişinin, bu şu hastaneken uyuşturucu çıldırmış, çıldırmışın da işte başta kadar yakışı gördüm bir oldu. Bana bu şu kişi Kırgızistan'da 14 kredet de gönderdim, şunu da çeyim yaparım. Ondan gelin Aytar, bana hemen. Bu işin ne kayısı bunu ölçüştüm kamatkesi. Tanrıvaz, kurmadı. Bu kadar dolu, çok toplandır var. Kırsın bile çok dolgundur var, ama ya çok dolgundur var, bir önü toğlu, bu da çok dolgundur var. Ana ne mamur çok iş, türmüyordu kaçan min digin işinin içine. Bunlardan tapkan emezin. Maşeylik mi lengesi bir, tek sür, şün şük gördü, bu yokun alatta. Bu ne gelin, alimsiz. Maşeylik Rusya'da yüzde öde ödülür. Maşeyinlik, maşeyinlik. Anla giyin ara. Bizde maşeyi özünce atıp kapılgın ömürle adı Rahman diye maşeyinlik. Buna, bu alttan maşeyinlik kişi. Bu kişinin en canı söylüyor, canı da ayıp etken. Bunu ayağa biznes kırıp, bunu hazır. Kaçayın adam bayıp tutulman rumene, kandım ara, böyle kırmalı. Bizden özünden çıkan sakarları ne gel? Azam olmuş gerek. Vallahi ya da kapkir varım. Kımbat kazardır. Buna bana söylenin başında. Boşu Abdurrahman bana söylenin. Bana ki Abdurrahman'dan cakşılık üstüme olmayın. Bu cakşılıkçı bilmeyen adam. Teki bayit büyük cakşılık kıldır. Bu şu kalp bile özüm diye ben bu kum sayesi unuttu oldu. Amerika'ya indiye kaçtı. En önde bu şu biz meskenin ne olduğunu öyle. Kimseyle akçanın var diye alıp sayesatta unuttu de Amerika'ya geri kaçtı. Bak yiğitler gelgeden giyin ona alt bak kolmuş koyup kayra bir yakın yiyip kaldı. O şu naloktan kaç. Ana neyimi geri var. Akmaktan giri var. Kolum Atan Eken Parti. Azir'de de cüncümüş şuk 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 Atan Eken Partiyasından çıkıp. Anda giyin ona buna kılganı neyin gördü. Anda kurgun bozu. Bu da sınav istoşu kız. Bayağı hem ayet kaza ortak koş. Bunu da kamaş gerek adı. Burada cevap ver. Kamaş gerek. Yine yakınlar var. Görüptürüz. Nasıl kurgun? Niye gitti mi görmeyi? Yine alırsın. Kız nasıl canlı koşuyordu mu? Burada hoş olsa bak ne de şöyle hoş çayı sana kız. Sağ uçarsın. Sağ uçarsın. Buna hoşunda iki şey. Bunu da kamaş gerek. Bunu da bir oturmuş gerek. Bu işten yaşı gelmek. Ben 80 yıllarda ne isterim? Bu şunu bir kumanda rabaya konur. Ana ne kılamaz kalbim bu morluk bağımda alpam. Ana anı bağı büyüne bir yüzü altıra alardım. Kaç yaşamın tanı satırayım. Ana tanı satılıp biznesin akşam koyu arkası korotu attım. İki balanı kum çıkış, çok kum çıkış kadıyım. Boşun boşun o. At, rahmatlık eşim kan nasaba değilmesinde hüyrem cazdan. Bizden tanımızı satırayım. Evi bizden bu çok kum çıktı. Biz evi kayda var az. Kaydan yerden kırarız, köşede kaldık de. O çok baldayı uçtu, uyuyup, asaba keskine çıkar. Buna ama uçunday kişinin, daha bu uçunday akmak kişinin ona uçu aldı de gelen, neyin koyu güve oldun de. Bunda yakmaklardı, abşe atış gerek, çok kırış gerek. Gerisin de kır, anda çeke bayısın canına kamasın. Gem olma çoğunu, sıylasın. Hem de ki kendisinden sıylasın, sıylakın ayırmakta olsun değil. Çıkart besin, hadi yapın, uyu kamakına çıkarsın. Yama basın çıkarıp versin. Sokmanda hakikat durdursun. Bizimle oynanırsın. Hakikaten kapalarsın. Dike bayıtka. Başlandı. Dike bayıtka. Başlandı. Dike bayıtka. Başlandı. Biz 3 aydan beri bir tek gece oturuyoruz. Özümüzde, ikimizde, bir de odamız. Biz sınıfımızdan barikeli, şimdi üçün, doğan kişilerden barikeli,
Ошон үчүн мындай өзүбүз бир раз болуп сүйүн сурап. Аткере Кыргызстан жашайын жүрөйт. Бүгүнкүдөй адилетсиздик турбайт. Булар эле бир адамдын этеги жок. Адилетсиздик калыстык орного бүгүн. Мына ошол үчүн келди. Сақта кеңіп. Түрмеде тұрған өзбектің фақты қан нәзігі мәлі? Ақсыдан келген ақсақ қалды. Ошол ойды айтқым келіп отырған. Ертең 5 май. Ондан 14 жыл бұрын 1993 жылы легендарлы парламент алғашқы Белгиле маншаканып, эч нерсени көздөйбөй отурган кишилер кайда деп? Иштеп көрөбү? Эмне кылышкан алар? Сол файдада кеч кештешкен, алар тумунда башкасынын алектешти. Так, азыр эле адвокат менен байланышта. Сотто ошол 25 майга чейин тергөөнүн мөөнөтүн узартып, көрүүчү кеште УКМК алдында калдырды. Башкача айтканда 1 майга чейин сот чечимин күчүндө болот. Текебаевке боштондук. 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 Шотоновго боштондук. Шотоновго боштондук. Шотоновго боштондук. Текебаевке боштондук. Текебаевке боштондук. Текебаевке боштондук. Атайын Асыдан келген биздин асабыз бар экен, сөз сүйлөйлөр келген асабыз. Текебаев маал тууган демес, жерлештеге мен ал кишинин сүртүнөн билем, жакшы жактарынан. Менин жашым 73 деп атат. Азыр пенсионермин, убакыта. Мен айтайын дегенім төмөндөгү. Şu Текебаевден башка киши президенттик жарабай топшурган. Ура! Себеби мына Кыргызстан эгемендикти өткөндөн бери Тынбай шайланып келет. Ал эч качан акча өрүп шайланган эмес. Ал дайым этин сүйүү менен шайланып келет. Муну азыркы депутаттарга ишенбей калдым. Негизинен акча жок. Кетирок деп айтам. Ал менен кошо калып калган Чотоновду кошо деп коет. Анын өткөндөгү жанагы саясий маселе менен бактык калып камалган балдардагы бир ушак айымдын негизинде камалып калганын биз байкадык. Акселе Чумадагы эки айым сөйлөткөн катышкан сезине. Биздин балдарды тосмотуп атып таштаганда үйдөгөнбүз, кийине жүгүргөнбүз. Ушинтип алып эмди толуп калчуда. Мында качып кеткен президент. Бир кызык нерсе бар. Сот болгон сайын эле ачыгын айтышпайт. Бекин алып топтулат. Биз эмне деп ага
Janaa Boyalakta'nın Düşmelek bir şey olmuş. Misal için Aksu'nun Aksa'dan ait çıkardık. Yemicen abi tam akla oturan öz ön koydu. Ha, Yusuf usta geldi. Yem hoş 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 tam akla oturanlardı bu özü benim. Janaa Taşı Dürgün Maskova'dan gelen Oruç Hayır. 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 Abdurrahman böyle cenab-ı Özbek'in canına doğru koşup ama koyduğum da biz işe ne yapıyoruz? Niçin hava iş var koyduk? Cenab-ı Moskova'dan geldi uçak ayıp kaçıp ettim Orsuk'a ne bir iş var koyduk? Adı akça verilen için bozdu. Verilen ne bir iş var koyduk? Biz ne oymuş? Koşkoldun havada gördük. Abdurrahman'ın babası koyduk. Daha kim? Böyle olgunlardan koşup kamazlarım açıka çıkart koyduk. Hocam için biz uçun için ömür bekli tamam biz ömür bekli pozasını çıkartalım biraz ver akıllı ömür bekli var prezidenti okumamız oldu bol kalata okşayın 7 bin euro zaman sebebi buna bir nabımda cemekli bana şimdi ortamdan ayıp olmaz mı? Apatitse'de bir öndörün içine bile ömür bekli kaldı kalanın bari özünün bak canım bak bu dönemleri dedi. Bu suçun olsun. Yemi akır varıp şimdi çığlık falan bulmaktı musul bir gibi geldi. Savun eteli. Kolay burada bugün de öğütü eteli. Öngübek çiftleri için adı bak burada açılan tuhan günleri aldılar. Bu birlikte yeter. Daha da birlik gelir. Bir öyle maksat giyintileri yakışı olsun için biz artık bayağı kolumuzda götürdük yüzden nafbat çiftlerinin bir öldü yok mu şimdi bunu yapın? Yeten prezident kolosluğun da yok mu? Gelip koysa olsun. Yine o şovar düşenmeye kaldım ya. Allah'a gün gideri vererekten. Çınlıklı sürevenler kalmak mı kolca bu? Git bunu mu zeytin? Evet. Yeten prezident kolosluğu ölgünde gelmek şimdi yapın. Ömür bekliyim. Abdurrahman Cenab-ı Abdurrahman'ın önünü yaptılar. Yani türbede olsun, sayı altın bu mu böyle öp olarak mı? Niçin buna sarı yüklü bey? Niçin gidin? Azıcık tek altıka koyun koyunlar var mı? Orta altın mağdurun tek altı takı da da niçin orta da geçmiş? Orta altın neyi yok ki niyeti? Bunu açık sözünü aydın. Soktu açık açık koymuyor mu? Kim canlı? Buna bugün daha da yerden yürüyen çakırdan değil. Artık geldim o vatan. Artık kayıtta keşke kota mı tutacağız? Bunun konukta geçti. Bunun daha önce de bitti. Bunun da yıkmış çıkan önce de bitti. Yemi, şu sotlardan da Turan iş. Turan'daki diptatlar keşke gidiyor. Sotlar düşün, kavrasını ayıklanıp bunu ölmüşken hakikat çıkarıp koysa yeter razı olup var. Artık sotlardan da günü ütet bir günü. Yel oşan orada bağlayın. Ben öyle şimdi gene sok yetkinlik vermemenin kırdı değil yetkinlik biri. Tekevayip şimdi gene söz süzüp çıkart. Yaşasın Tekevayip, yaşasın şimdi. Yaşasın adilet değilim. İmanlığına geldim iyilike. Cevış Bey, Kazacılgın'da geldim iyilike. O zaman için Tekevayip çıkıp geç gerek. Biz de oyun kusundayız. Hoşlandık Tekoyuk'a. Hoşlandık. Çatayık'a hoşlandık. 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 Ömür uzun vardı. Kim şimdi bütün güreşte koşulsun Tekoyuk'a. Biz şimdi aksak olacak mı oyuncu ne? Maşallah. Bağır hocam. Yapay da sağlar. İlki sözü Kanır Bey'e. Hadi başlayalım. Dolanlar bir irtibinin garip günü de söyleyecek. Hazır buna uğurt durup
Öbürde çiftler işte verdiler, batırıp koydu mayın ayına şey dediğim gibi. Ben de burca oluşuyorsun. Önen oturan da bizde Kırgızistan'da mizandardı, tevlük tepsirgen avtoritardık polisi eski rejim ortadı. Atanbayev degen bu Kırgız eli silavet. Mizandardı silavet. Anan iman быйыл 17-ci yıl iman yılı, adet yılı, madenat yılı de jarelavadı. Bu kişine kanda iman. Oylasın oğlum. Bana gel canavı dağca sıvanında sabana düşkünde yedin başına. Kaydı çıkmış kacaklarına böyle oturup. Karışına bastırgan yok yedin başına. Prezident. Buna özgü barı olup otasınız. Düştük dağında alamak olup kanın. Çöğün cürü otak. Yeri meçkiler bol otak. Buna bir de geç okuduğa dugunu otasınız. Yer titre olup otak. 24 Ocak'ın işi yer altında kaldı. Kırgızlar eski kine gelecek mi? Boş o dönem var mı evlet bizim prezident? Eğer de imanlı olsa. Eğer de elini sıylasa. Elimin okusu olmuyor. Sen benim gözüm kimisinden sülöp çatak. Korkutup boş olacağını. Kaygırıp yatkan. Hazır bir dörtkanı yedi korkutup. Biz kaynak inandaydı. Biz kaynak adetlerdi. Uşul prezidentke. Buna hazır çıkarken sotun çeşimi. El cürt aldan bakla. Bu sotlarını bağırır. Altın bir şeyler gerek. Özgürüp buyursa situasyonu. O şunda hazır. Mizansız tergiyeci sotka tergiyecidir. Prokuror var. Sudyalar. Cuvatma tartılış gerek. Ardayın bir sürü bunu sokulman sayın. Bunlar derken edip. Uçma koyuyoruz. Gönü koyuyordun. Gözden derdim bulunduğu. Maden attı bildiğin çıkanlarında da konu bırakma var. Kamu altkan insanlar da cevap veririz gerek. Ardayın bilgisayar bizleri elinde koyuyoruz. Kaydan elinden. Özler provokasyonu kamaşır. Göçerlere gelatkan güçlük ruhsatı var. Mitinge çıkan mallar da var. 500 lira nama koydu. Mallar asker diye kıttı. Bilesin yani. Andan başkalarında da. Hazır buna gel, yerden milliyle Sadır Şerif'e kayıttı da bizde Kırgız elini mazıklı var etti. Sok bir yakta olup da saat 10 Ocak, 10 vardı hatırca. Saat 4 kova dört koydu. Sadır Şerif'e hazırdı bir hakkım olmuş. 4'te de bir yerde olmayı kalır. Buna alacaktan bir yakın oturalım. Emine ömrü çıkıyorsunuz. Terörist mi? Emine lan ne bıçak korkuşak? Ardın koşu adam bayağı tüken adam altın canında yürgen yana cildetlerin bu konserini bir kere desin. Çeka bayağı doğuzdan çıkan çındır adam bayağı üçün sasık olup çıktılar. Çeka bayağı çındırını çakmayın adam bayağı. Oşantta men daha burcu olaysam. Ben cürt aldanmaydı. Buna hazır bir yerde bir aksakalayıp bak sudan gelgen. Canavı teke bakım canında cürt sayesatta. Elge tanım kılığan kişide. Sayesat söyleyler. Uyalışmasından teke bakımlarla kalmakta oturganda Kırgızistan'da aylanıp özlerin kursatı ergen, özlerin agitler, propaganda bu kuşat ne prezident olandı. Oşantta doğru doğuşlarla derdekle. Sarıyıktı başkanı. Kalkanların babalıkla dönüştürür. Özürüm odasılar. Geçen çoğun kereçten araştır attı. Eğer de kimde kim prezident karatıran olsa 2 milyon zarar koysun der. Alan oşan uzatkan kimler? Respublika Dönüşüm Partisi'nin başçısı babalı. Baylığına mançık kaptı. Külüktördüm bari. Eğer de çoğun kereçte
Жаңы чыккан партиялар, жаңы кандай көзкараштагы жаштар баратаган болсо, алар 10% жанында бирден өчкөн экен. Ушундай эле болобу? Эгерде биз парламенттик система, эл бийлиги демократия деп турган болсо Кыргызстан, анда бизде 1.5%дан көп болбош керек. Кыргызстан 200 партия болобу, 400 партия болобу, ал эл. Жогорку кеңеште ар бир партиянын бирден болсо да болуп отуруш керек. Анан баягы эле республика СПК болбостон ушул нерсеге алданбагыла. Мен дагы эртең менен да айтып берем, дагы бир жолу кайталап коеюн. Айтып жүрүшөт бизге фашистти айландырып, Кыргызстанда идеология керек, идеология жок деп. Кыргызстанда улуттун лидери керек дейт. Жанагы кошоматчы политолог Марат Казакбаев, Бакыт Бакетаев, Айнур Жакыпова дегендер, Жакыптекова дегендер, Азыматова дегендер, кечириңиз керек. Дагы башкалар жанагы өзүн кыдыкамын деген, Жыпар Текшеев дегендер. Урматтуу кыргызстандыктар, биз ушул кишилерди атын атамайынча, ар дайым президенттин жанында ушундай кошумчачы түзүмдөр болуп атышат. Бул президент кетсе, эртең башка бирөөнүн жанында тура калышат ошолор. Жанагы КС болду Касымов деген тарыхчы, Текебаев улуттун лидерисин чыккан атат. Жок, улуттун лидери эмес. Мен дагы бир жолу айтам, Кыргызстанда бир лидер бар, ал Өмүрбек Чекешев Текебаев. Рахмат силерге, укканыңарга. Текебаевка жана Чотоновко жана саясий мүлкүндө турган камалган жана камала турган азыр даярдап коюшпады жанагы президент буйрук берип прямой эле. Ошолорго баштанды. Текебаевка баштанды. Текебаевка баштанды. Саясий мүлкүндөлөр токтосун. Токтосун. Bugün bizler ikinci adaylıktan ayrılalım. Şu cevcelerden aksakallar gelip Müslüman kavuş sayılarında oy tutan bilgiler aldı. Aralı aksakallardan biri Özgür Rayan'dan gelen Köyön aksakallar. Onunla adım kalmasa, moral kumara ona bir tarifle düşünüyorlar. Elin üstündeki başçıda kalıştık, uyan, çığlık ada olmanda el buna şundan yarıklar olan. Bu aksakal ayda unutmak konuşmamız gerekti. Unutmak konuşu için özü kalı sanan konuş gerekti olacak. Bu fazla kovunluk bir şey olan burasını etken, çındıkta etken patriotlarını kamağıda boşal, çındık taza kovanlık kuruşu için özü taza dalmış kaydı. Çukluğun kursu eğer de İstanbul'un uvakındaki turaza kovanlığı kursa prezident kurum kamağış gerek olacak. Eğer de otoga kovanlığı kursa Murunko bugün revolüsyonun oyununu aldı. Bugün şu prezident altıma geçişi yaptı. Özürüm kılgar işlerinin büt vardığın göğüm tepkim salıptı. Özür taza kişi olduğunu bugün sok bilen milli sarayı yapılmasa. Mınalık milli sarayı benim bilişimde, benim paylaşımda uçuk erkinlerden şu milli sarayı uyatmayı güçlendir şu anda. Мынабык Текебаев фабрикес эмес болчу. Ушул фабрикести укукту мына ушундайын соттосо болот эле. 2010 жылкы элди аткандарды мына ушундай кылыш керек эле. Ош менен жамооттагы бейкүнөө адамдарды аткандар жүрүшөт болуп ошолорго команда бергендер отурушат. Ошолорго барбай туруп, мына ушул Текебаев менен ошол биздин президентибиз
İşkelerimiz altında. Buna şu kamalganda, buna şu prezidentimiz yanında oturuş gerek var çünkü. Çındık'ın çoğulan biz Çındık'ın düştük, sepçik verdik. Hakikat'ın çoğulan bugün var olan kayfada olacağız. Biz kaysa cerde olsa dağı Çındık'ın düştük, biz eri şarkak, biz doğanmız. Kandaşmız, candaşmız. Cenab-ı Mevlam Orangus ilaklatken aksakalımın sözünü koş. Oldayımın bu yengisi prezident korkuladığından damızı tekrar yöntem. 25 yıldan beri deputat bu ortalayda Alkayıp'a dağışımda düştürgen, Vakiyip'a dağışımda düştürgen. Oşalar da cengi çıkar. Mınaşılar minik karmaşı odat. Akırı bu çalkan bu çalkan cengine. Bu çındık cengen. Bu ulu sözler var. Halk kazanı kaynamazdır, kaynasayan koyulmazdır dedi. Hança bir nesilerdi cevap, uçulardı zaman attı kılata, bunu Kuday garıttı. Allah Teala zaman garıttı olan nesini, adamlardın vardığı zaman garıttı. Ömürbek Tekevayık'la boşlandı. Ömürbek Tekevayık'la boşlandı. Şotanık'la boşlandı. Boşlandı. Sadır Cafer'la da boşlandı. Boşlandı. Adamlarına kanıslık lazım. Rahmadası kalp, bir bunday buhtu gösterdik, her gün olmuş. Tekebayevke! Başlandık! Tekebayevke! Başlandık! Tekebayevke! Başlandık! Tekebayevke! Başlandık! Çetanofka! Başlandık! Çetanofka! Başlandık! Çetanofka! Başlandık! Yenki sözü, Karamca'ya rayonundan girdim. Sizin hazırım. Salam aleyküm, uzak akımdan giren kuramlar. Ömür günlüğüne turalıza. Artık dünya yüzünü koyup kısa teknikanın zamanında ayavayız duyat veririz. Bağırdık veririz. Biz bu sevde oygamdan anlıyoruz. Başta o zirvaygandan turmayacağız. Bizim atağımız ayavayız çok çok şekilde. Değil bir şekilde. Atan yakışı olsun, şimdi olasın. Atan yakışı olsun, şimdi olasın. Buna, Vakiyip'te Svet deyip kımbatlattı da aydak kurduk kestiler. Az Svet'ten ki 700 kilovatta çevir 77 binler. 700 kilovatta başkandaki eksim 6 binler. Lakı da duralız. Tümkün altta. İstin altta var. Ömür Doğan'dan biz öyle öz ödüm. Ünlü özünün benzeş gerek de biz aşka, arafa, kıçaka sarkılıp çıkacaktık. Bazı tümcülük kaldı. Adamın 70-80% su eken, su sekta koymayız. Su içip de öyle bir çindik acet olaylı ki. Su benim yaşasak daha bulup. Ben bu kaşı inemim. Ben çindik üzere 2011'in çizgili ek kişi ol. Batkendo gübernatörü kantorunu aldı. O ne ki süt kaç kaçıracağım ikonu. Ölgüm yok da kardeşi önüne. Ölmeydi kaşı kaçırsa olup kesin. Benim Tülay'daki yapımda kardeş var. Sovyetler Bakanı'ndan keyin Sumat Masalıklı Prezident Hareketi Rüçtegat Hareketi geldiğinden keyin Oşal Cerde kim Prezident olmadığı, niye Prezident olmadığı bahsederdi. Köpüşkek'te yavaş çoğun bir giyim olmadı. Oşal'ı biraz sakal kışkırdı ayetinde eyvallar derdi. Niye Prezident olmadığı, niye Prezident olmadığı için derdi. Oşmenin özgürlüğü, Oşmenin özgürlüğü var mı derdi. Kança Kırgız, kança Necadet. Birini başını köperdin mi derdi. Sen bari sonu kara bir içi neden Prezident bulasın derdi. Mesleki bir nisayet koyun derdi. Toğa çıkışlar var dedi, toğa çıkışlar var dedi. Koşan şu buna, toğa çıktı, akayız, akayız, gördük, düştü. Akayıp mı çıktı? Düştü, gördük. Koşan şu toğa çıkıştan ölmez gibi. Biz oğlu kıda. Kıda ayrı kendisiyiz. Su üstek dağı, üstteki ceviz sektarı yaşayabiliriz. En zaman nesi köyünün aklı olur. Köyünün altını çeken adam mı? Onu bala çakası kalk yıka uğrak. Bu ne sen için? Ne sen çıkarım ya? Maşine benzin ve jet pompası sararken uygulaş işte cürü öpüyor. Cürbe. Peki sen erken jet pompası benzin üstüne canlı gelerek. O şöyle söyledi abi. Bir daha açtık. Bu tokanda. Emi. Ayta Tokan söyledim ki. Biz Kırsızlar'da çındıkta etken sözlü. Çındıkta etken adam ne işin yaptı belki yanda? Gerek bize kapta okudurlar yaptı belki de. Ne gerek? Çındıkta etki gerek de. Çındıkta etken adam da şu an dost barış gerek. Sen Tuna'yı kadarsın. Benim Jokbet'e kadarsın. Eminim aşkımda kadamdı bizim de iş gerek. Aparla kan ayrı mısın?
Çetörde dövüyorduk, hemen bu yakın oldu. Sadece oradan da kemandan zarın yaşı oldu. Dizak ettir oldu, üstüde otur oldu. Ulan buraya kola size, hoş bir yeri bulandır. Kim geldi, bizi de kıyım oldu. O şofa uzun neşerli gider. Hayra hayra ayıp gitmeniz derken. Yemin şayda etmen olsa taza karış gerek. Tekini karış gerek, kayıptan kegen ol. Altın mı, kümüş mü, kömür mü, taza karış gerek. Altın mı, sayısı altın ne ol? Beş kaçan kümüş, kömür, baba et ol. Altını çakalar. Bu şöyle arkadaş baş gerek. Akşama, aşka, araka satı baş gerek. Bol devli. Ata bu oğlan sıkıntı bizi 30-30-30 yaşında soğuştu. Cenk, bizi cin adam keverdi. Mektep kurup bekar oldu. Okulda bekar okuduk. Armiyada bekar vardı. Aksu ülkedeşi attık. Sanat bunun içeri. Azı çirgeler yok, çirgelerin kanı saldat alacak. Kural da alacak, eş de geliyor. Kırklarına kanca altın çıkmamızı işin bilmeyi fark etti. Ancak gün çıkmamızda kanca kısımlı kaldı işin bilmeyi. Bir yılda sivetten kanca kısa çoğladı işin bilmeyi. Bunda iş aşağı ödüm, bunda atanız yok, gerek yok. Önü aşağıda yeter. Önü cadadın. Cadadan'dan geldim, bak geldim. Ahmet barındır da. Oşu kimde kim sayesi kufun kufa almamasa oşular fıçı kutak kalmasın. İkinci ömür uzun olsun. Aktarıp çıkıp yerler asajırıyorsun. Tuğandan, şu anda Mekan Markası, Olga Çatonuz'da, Eko Ayıp'a sayısı kutuklarına, Boşdonluk'ta gelip olmuşlar, Can Rahmat, Bençiden. Emre Geyke sakallı kişinin sözüne hoşum kadettiler. Çınımları, hazırkı. Bizde Kırgızistan'da söz var. Taktıktan, talaştan taktık caralat de. Bizde hazır kurulay, kurulay kalpaydı. Kurulay kalptan taktık caralat kurulay. Prezidentke tatuk diye hiç kim yok hazır. Amur oylu kişiler, saylı oğlu çeri gerek yok. Saylı oğlu gerek bul. Belirgin, padarkasını verip. Doğum şansı için yürüyecek tadı. Açığını ayıplayın o sol deputatlarına, deputatlar. Bu Atamekan Partiyası tikesinden dik durman için sol. Dangıtları da, koşamatçıları da, bol geldi azı deputat. Kimisi deputat bol kıyratmada tadı. 75 tiketine ikili deputat bulgan. Narında İşenbay Kadırbekov. Cavalatçak'tan okurumda. Ömürbek Tekovayev. Kuntöydü tadı Tekovayev gelgen. Çırkırap, çırkırap, çınırlar düşüşür. Üzüm kukuş, karkıra satın atlamaya al peki ayım. Otun bay var, işen bay kadın deputlar bulman. Hazırkı deputatlar, ap partisi, bir emez, üç partide var. Hazır iki partiden ne zil oturak? Eş tek ayıta olay. Ayıta olay ettik. Ayıt kıvarı da gelmedi de. Canamen daha bir ayıt kıtayın. Bizim ayvay çakşı, aklımız var. Ağla tutku çıktı. Al ayıtkan. Arıstan anata koydu, azarttıklı talasat, aleyhli korkak koyundur. Alıptar mutun yalasattı. Azırtı deputatlardır, ben ayıp öyle yeteyim. Koyan çoğustanıyla oturat, çınlıklı süleyemey. Süleyin dese kamalık eder, süleyin dese doğuş alalmay kertten. Eptek buna, samayot çırılgandan başlandı. Cüktünayla, ben de hakikat çok tuğlan başıman grup ne söktüm, hakikat çok tuğlan. Hakikat bozun hep yol adam yiyecekti. Benim bir tuğan mallar var. Bütün de Kırgız'ın yaş kolları, Beşiktaş kolları da tamam tepesini kılatan. Uçak çığlığından beri, uçak çığlığından beri başlatmış. Yemin edin kalplarda ayırtıyor, yedi burmalı orada. Kök git degen oyunu alıp çıktı, saydık tek kolları da yanında karşı. Ömür ve çirke çoğuştu alıp çıktıyorsun, yedi burmalı burmalı orada. Cihalgan cihalaca, cihanım yap, cihaman yerin ayağının ayol oturuş atardı. Anlam gibine gel, sadırca bakmayın, yedi burmalı orada. Yemin gelip alıp, kurulay kalptaydı, taktık oturuş için. Oğlası oğlaslardı, kıdırmalı, yedi burnulak, bir taraf veren cemanda oturuşlar. O son için bu deputatlarda özü saylağandır. Bir gün bakacağız hazırlık, koğuz sülüp, gözünü alanlattı, görüngön cerge varıp, min sonunda ve iki min sonunda bergen üçün partiyalı. Bu partiyalardan başka partiyalarda olan Uğur Kırgızstan, zamandaş, Mekenin Kırgızistan degenler saylasa kalar da tazalar var bakçı. Ömürbek çıkıyor üstü kolluğunda. Cengiz Moldak'ın adı Mavlan Asgar. Cana başka başka çınlıkta yıkan Cana Rakay'a kokşak onlar gelip çıkma. Cana Rakay'a kitle görmedim o günlüğe kılık koydu. Çınlıklı sülüp, kavuslık sülüp. O zaman için biz prezidentlik sayla olu, parlamentlik sayla olu, kanday sayla olu. Biz dike üstten durup, mitingden taşa var. Kanday birlik gelsin, kanday parlament gelsin. Tınçlıkta miting bol durup, tizmelerini okup, koşamakçı,
Dandık deputatlar geldiğinde düşmeden çağıran hareket kılış gerek. Biz el mitingden tazalaşmış gerek. Çırıp duruş gerek. Biz tazalaşa bizdeki kosomatçı dandık bu kosomatçı deputatlarda bir tazalaşa kaldı. Biz öz el özüz tazalaşan hareket kılışmış gerek. Çok rahmat. Sayesi kurumluklar da boşluğunun kudayımız zor. Kudaya kadar evli yüz çetti. Közler şüz çetti. Kandırıcıdan kandırıcıdan cebine çetti. Kudayım buyursa uzun azırtı canın cep cevgam cevacak cevman yerin ayağında olan birlikte kuday cezasını veret. Men işelim buna. Bir kadar cevapkan çeçek. Gözünü alan da kol sürüyorum da çeç almayın. Rahmat isterim. Azamar. Aldarızın katarı bu. Amaslar olmazdı. Farklarla bugünkü çındık için Çınlık için kuruşa vererek. Dep aitmak için.
Kavurdunuz, çıkart. Alo. Mecun. Bulta sana bir ile bir dakika. Hazır buna koyduğunuz var. Öldür çiftleşti bu vakam geçti. Yok öldür çiftleşmişsin. Arkında anın anı olduğu neyin cüp varken incek şimdi bu sizler abi şu geri gelgenler. Ana diyem güç bir et de biz işineyiz. Öbür bir çiftleşti hiç kimsindir aldayız. Bu cilde yeminin boşu öbür bir çiftleştin. Parça başlarına bana geri oturuşak bu cilde. Hazır kaldıran sığırımında oturup, biz erdik, telefonu kurulmak sondu. Ertemelerin ayıtmeli, Atabeyken sonuçtan kayıtmalıkan darakları istedik, izleyişten yürüyoruz. 2015-2016 yılı, Cengişan adında, Tövbe Kodun adında, uşu el çoğuluk, batırlarla Kur'an okul, acayda öz tutansını ıslatçılık, birliktekilerin gönlünü kurganı. Ertem, 2017 yılı saat 11'de, 5. May günü saat 11'de, Kayırdan Oşol Birliği'nin Tınçlı Gösteri'yi ciğini olup, Alçer'de, Oşol Birliği'nin kolduğun canlısı, ben Ardayma Çürüm, 9. May'ın aslında, Kırgızistan'ın parçaları bölünmeş gerek, biz bardağımız Kırgız 50 istepçi, parça parça veren durum. Bırak cengiz çaltı barıstın cengiz üstü. Hoş ondan bizde kodakın. Atamekan parçası adamın kodak cürek. Atamekan parçası Atamekanlık soğuşta Atamekanlık için kurman olgun. Batırların urpaklarının kap korduğunu görüp cürek. Atamekan parçası 70 yıldan yıta olgan Batırların soğuklarında marken üyüge tuğganlarına Hükümet karacası mümkünleri barlık şartı tüzdeşler kapına mücremler canı olursa hazır cevap genişte ayrın bir parçalar, ayrın bir fraksiyalar mutlu soğacak. Cana Enver çıktık koşuğundur. Koşun için eşliğinden sunanam. Elçur, yerden gelip saat 11'de Cengiz Şahit'ine gelirle. Neşliğinden sunanam. Bizdin atalarımız. Bizi yaşasın da kurban bolsun. 72 yıl burun Cengişke geçken daha kocalar etik oyun. Bölüm beyin öntü bakta oldu barız. Kaydıkarı bulmaydı. Atalarsın yedi gün dön taydı. Saat 11'de bizler bükütüyoruz. Rahmat. Cengiş ayağında tüyalı kod. Sırtın altında. Kurmak tüm ikindişti. Ertenki bayramızlar ve barımızlardı. Konstitusiyanın atası bugün GKN'nin patronunda oturat. Birok Tekebayev'in adını tarihtan, sayısaktan öçürüm degende can uçat. Anday bol boy tarihta alat. Konstitusiyanın atası ol. Ankeni baştan egemendirilikti algandan beri Konstitusiyanın üstünde iştep kelgen, en sonun Konstitusiyanı yazkan. Oşol Konstitusiyanın menen biz 5-6 yıl jakşı jaşadık. Birok deyirler şu oşolunu göre albaydağı vurmalap, vurmalap, referendumda kürü koyup, biz nakçağızı kor otur. Emi kanda Konstitusiyanı kal algan östür de düşünmeye jatçak. Okuan da jok dep oylayın. Урматтуу мекендештер, эртең чынында эле саат 11'de Жеңиш аянтта жаштар келгиле, гүл көтөрүп келгиле. Ошол гүлү алып келип, согушта курман болгон адамдарыбызды, аталарыбызды, чоң аталарыбызды эскерели. Бул биздин парызыбыз. Бүгүн силер баарыңар келип бергениңиздерге чоң рахмат. Мен ойлойм. Кийинки биздин митингди биз жарыя кылабыз. Дагы мен ойлойм жогорку сотко апелляция беребиз. Эми булар ушинтип биз менен ойной беришет, ойной беришсин, жүдөтө беришсин. Биздин да өзүбүздүн күн тартибибиз бар. Ошондуктан баардыгыңызга чоң рахмат. Биздин
çıkan insanlar bugünkü Bekan Bey'in patlağında oturanlar. Çökmeyiz, biz de çökmeyiz, biz kolduyuz, geliriz, turavuz üstüyle talavuzdu, aytavuz. Dağın bir yolu barınızlardı, bayramızlar menin canı, canlılıklar bolsa malıma sizlerge veririz, siz Katar'ı, canı Sintabır. Бишкек шаардык сотунун судьялары 21 апрелде чыгарылган 1-й райондук сотунун чечимин күчүндө калтырды. Бишкек Текебаевге жана Дүйшөнчү Чотоновго байланыштуу чечимди күчүндө калтырды. 25 майда чейин тергөө уланат. Биздин соту отурумуз жогорку сотто уюштурулган. Митингдер, кыштык митингдер боюнча сиздерге дагы кошумча маалыматтарды беребиз. Машинасы барлар эжелерди салып кетпеңер. Машинасы барлар Ты сейчас хочешь мука? А ты, а вот.